Við ætlum að halda áfram með dagskrána hér í Kaldaláni í Hörpu á ráðstefnunni Stafrænt Ísland, tengjur ríkið, opin ráðstefna stafræna framtíð og nú komið að framkvæmdastjóra Stafræns Íslands. Það hann Andri Heiðar Kristinsson og hann ætlar að flytja erindi sem hann nefnir uppfærum Ísland, rafrænt stökk inn í framtíðina. Gjörðu svo vel. Komið sæl. Það algjörlega magnað að standa hérna í dag og vita að það eru það bil 1000 manns sem að fylgjast með. Allir stafrænt, en það geggjað. Þannig ég ætla að byrja að segja takk. Takk fyrir hann áhuga, hann sýnir held ég hvert við erum komin og hver áhugi Íslendinga að breytast. En heimurinn að breytast. Enda ætlum við að uppfæra Ísland. Við ætlum að taka stafrænt stökk inn í framtíðina. Og hérna í dag ætla ég að tala nokkra hluti. Ég ætla að tala hvernig við einföldum líf fólks og Bergur spurði hérna hver tilgangurinn. Ég segi hann að einfalda líf okkar. Ég ætla að tala það hvernig við komumst smám saman öll á sömu síðu. Og ég ætla að ræða það hvernig okkar áætlun hvernig við tengjum ríkið. Þetta stórt verkefni. Stafræn umbreyting, það að uppfæra stýrikerfi eins og Ísland, ekkert smá mál. Og við lærum helling á leiðinu, ég ætla að tala það líka. En lífið okkar alltaf flókið. Hvort sem það eru síbreytilegar sóttvarnareglur sem taka breytingum í annað hverju viku, hvort sem það umferðin sem að þyngjast vegna þess að sóttvarnareglur að léttast, eða hvort sem það að bíða í röðum eftir afgreiðslu hjá stofnunum eða bíða heillengi eftir því að fá afgreiðslu okkar þetta. Lífið okkar alveg nógu flókið nú þegar. Þannig að við ætlum að fara aðeins yfir hvernig við höfum einfalda það. En ég ætla að byrja að fjalla nokkur af þeim verkefnum sem við höfum verið að vinna undanfarið ár. Af því að það ofsalega gaman að geta staðið hér núna. Við héldum þessa ráðstefnu fyrst í fyrra og að geta hort aðeins yfir farin veg. Þó ég sé fullkomlega sammála Bjarna. Veggirnir eru rétt að komast upp fyrir yfirborðið. Við erum þó að manni finnist að margt hafi áunnist hér á síðustliðnum 2 árum, þá eigum við mjög langa vegferð eftir að komast á það stað sem við viljum vera, sem að vera fremsta þjóð í heiminum þegar kemur á stafrænum málum. Þannig ég ætla aðeins að renna hérna yfir, bara skauta yfir þessi mál. Þannig við horfum hérna aðeins á hvað við erum að gera. Hérna í dæmi með lítil verkefni og stór verkefni. Við settum í loftið Ísland.is, hönnunarkerfi. Við fórum að stað með litlar umsóknir eins og frístundastyrk. Við settum stafrænu vinnuvélaskírteini af stað. Við höfum náð stórum áfangum í rafrænum aflýsingum sem við fjalla aðeins hérna á eftir. Það komið stafrænt gæsluvarðhaldsferli. Sýslumenn eru komnir á Ísland.is. Skilavottorð og ökutækjar eru stafrænt. Leyfisbréf kennara komið á Ísland.is. Og við erum búin að búa til umsóknarkerfi til þess að auðvelda stofnunum að taka öll þessi 3000 PDF-eyðublöð og færa þau yfir á stafrænt form. Við höfum líka farið í fræðslu, gervigreindarnámskeið Element, rafræni meðmælendalistar. Það má kannski segja að það sé svona fyrsta litla skrefið í rafrænum kosningunum. En nú þetta mæla með framboðum rafrænt. Rekstrarleyfi veitingastaða og annarra orðin stafræn og frábært verkefni sem nokkurs konar entry síða fyrir þá sem að fljúga til að koma til Íslands sem verður sagt hérna frá eftir. Umsóknir sjúkratryggingu og síðan nokkur af þeim verkefni sem í farvatninu núna komin í prófan, tilbúin, en við erum aðeins að fínpússa þau og þið ættu að sjá á næstu vikum. Þetta hlutur eins og breyting á lögheimili barna, samningur foreldra. Stafrænar greiðsluáætlanir þar sem að fólk og fyrirtæki sem skuldar opinber gjöld eða skatta getur einfaldlega ákveðið að skipta niður, gert það sjálft stafrænt og greitt síðan upp. Það að fara í lofti nýr reglugerðarvefur, þar sem að hægt að átta sig miklu betur á þessu stundum flókna regluverki, þar sem eru breytingarreglugerðir og breytingarreglugerðir og menn þurfa að lesa sig í gegnum það. Við erum að setja þetta upp á einfaldan og skemmtilegan hátt. Við höfum talað áður stafræna umsókn fæðingarorlof. Hún nú í lokaprófunum. Það eru 200 verðandi foreldrar sem eru á þessum dögum og undanfarna viku búin að vera að prófa þetta ferli. Og það verður jafn einfalt og að fara í greiðslumat í banka í dag og mína síður. Og þetta bara brot af þeim verkefnum sem við höfum verið að vinna í
með öllum okkar samstarfsaðilum síðastliðið ár. En þetta er bara ótrúlega gaman. En nú erum við aðeins farin að sjá, eins og Bjarni kom líka inn á aðeins, hvernig þetta er að þróast, hvernig ávinningurinn er og svo framvegis, en auðvitað eigum við langt í land. En bara svona sem 2 dæmi. Vefurinn Ísland.is sem við settum í loftið og kynntum hér á ráðstefnunni í fyrra, það voru 89.000 heimsóknir eða mann sem voru að fara inn á þann vef fyrir ári síðan. Skoðum síðasta mánuð og þá eru heimsóknir komnar upp í tæplega 300.000. Þannig að það hefur rúmlega þrefaldast notkun. Þannig að fólk er að finna upplýsingar. Og við ætlum ekki að veita alla þjónustu á Ísland.is, en fólk á að geta gengið að því sem vísu að geta nálgast upplýsingar alla þjónustu hins opinbera á einum stað. Hvort sem hún er veitt þar eða annars staðar. Nú rafrænar þinglýsingar. Við náðum stórum áfanga, þó þetta er kannski ekki sýnilegur áfangi fyrir okkur öll, en það eru aflýsingar. Það er fyrsta skrefið. Við erum núna líka tilbúin með veðskuldabréf og það stendur núna á bönkunum að prófa okkar vefþjónustur og koma því í sín ferli. En bara með aflýsingunum erum við núna að spara tæplega 3.000 ferðir til sýslumanna út á land allt með pappíra. Þetta gerist á örfáum sekúndum. Þannig að málið er einfaldlega þetta. Með þessu þá einföldum við líf fólks. Við spörum tíma. Við aukum hagræði. Það er bara viðurkennað bara eins og það er. Við erum bara að tala opið hérna. Það er sóun í kerfinu. Og þetta hefur mjög jákvæð umhverfisáhrif. Það spara pappír, spara prentun, allar þessar bílferðir sem við verðum að tala um. Þannig með þessu einföldum við líf fólks. En hvernig komumst við á sömu síðu? Þetta er ekki alltaf einfalt. Og það er svo gaman að koma hérna upp eftir fyrsta árið og segja hérna, já þetta gengur rosalega vel og hérna við erum búin að áorka heilmiklu og auðvitað höfum við gert það. En við erum að tala hér um að uppfæra Ísland. Og það er ekki auðvelt. Það eru fullt af hindrunum sem við höfum rekið okkur á, við höfum lært ýmislegt og við verðum að læra af þessu. Fyrst vil ég nefna mannlega þáttinn. Tæknin er ekki vandamáli. Ég er oft spurður og fjölskylda og foreldrar og fleiri spyrja mig, er ekki erfitt að leysa þetta allt saman? Þú ert að tala hérna um rafrænar þinglýsingar og stafræn vegabréf og rafrænar undirskriftir og allt þetta sem er verið að tala um og fólk kannski skilur ekki allt og svona. Er þetta ekki alveg erfitt? Jú, þetta er alveg svolítið flókið og það er svolítið mikið að góðu tæknifólki og hönnuðum og frábærum samstarfsaðilum með. Þetta er ekki erfiðasti hlutinn. Erfiðasti er mannlegi þátturinn. Við erum að tala um 4. iðnbyltinguna og breytingarna sem að það hefur í för með sér. Við erum að tala um að þjóðfélagið og heimurinn allir hefur breyst á síðustu 2 árum. Fjarvinna hefur aukist, Teams-fundir, Zoom-fundir og svo framvegis. Þannig að við erum að breytast. Mannlegi þátturinn sá að við erum ofta á móti breytingum, eða við erum treg, við kannski þorum ekki að segja það beint út, en við erum oft treg í breytingar og við verðum að standa saman, fylgja okkur á bakvið þessar breytingar, því þær eru gríðarlega mikilvægar. Og það er auðvitað skiljanlegt að það er bara þannig að það er fullt af fólki, þetta breytir störfum fullt af fólks. Það er mikið af fólki hjá hinu opinbera og reyndar víða í fyrirtækjum líka, sem að eyðir stórum hluta af sínum tíma í að pikka inn, eins og Bjarni nefndi hér áðan, pikka inn kannski upplýsingar á pappír úr einu tölvukerfi yfir í það næsta. Sem þýðir auðvitað breytist störf þessa fólks. En við viljum að það hafi þá tíma til þess að eyða tímanu sínum í sinni vinnu, ekki þessa einföldu handavinnu, heldur miklu frekar mannleg samskipti, betri þjónustu og svo framvegis. En við þurfum líka að læra og æfa okkur. Við rekum okkur eins og segja á fullt af hlutum. Og við þurfum bara að tala beint um það. Og eitt af því sem ég ætla að nefna eru stafrænu ökuskírteinin. Alveg eins og það er ekkert mál að keyra yfir á rauðu ljósi þó að það sé bannað með lögum. Alveg eins og það er ekkert mál í sjálfu sér að taka hérna þegar við veitum gömlu plastskírteini sem ennþá eru í gildi og fá sér plöstunum vel að búa til, það er að banna. Sama hefur gerst með stafrænu ökuskírteinin og það er umræða sem hefur verið í gangi og þið þekkið og ég myndi náttúrulega sjálfsögðu ekki stíga hér upp í pontu og segja frá því ef það hefði einhvern tímann gerst að ég hefði verið 17 ára í MH með verkefna og
hefði ekki verið að fikta í skírtunum og reyna að komast inn á skemmtistaði og kaupa með vín. En kannski er það líka mannlega eðli. Við erum tæknin verið að aðlagast og fólki sem í afgreiðslunni, það kannski þekkir ekki eins og tækni, veit ekki hvernig það á að taka við þessum stafrænu nýju skírtunum, staðfest og það er auðvelt að taka skjáskot af stafrænu skírtunni og breyta kennitölunum og svo framvegis. Þannig að við verðum líka sem erum að leiða þessa vegferð. Við verðum að bara segja hlutina eins og þeir eru. Þarna hefðum við geta verið aðeins sterkari á þessu sviði. En við verðum þá bara að standa upp, læra af því og gera ennþá betur. Og ég er spenntur að segja ykkur frá því eftir örfáa mínútur hvernig við erum að leysa þetta með nýjum skanna fyrir ökuskírteini. En það er mikilvægt í þessari vegferð að við vöxum saman. Eins og ég sagði, þetta er ekkert alltaf auðvelt, það eru árekstrar, við þurfum að komast yfir hindranir og það er fullkomlega eðlilegt í svona miklu umbreytingaverkefni. En ég hef verið ofsalega ánægður með það á síðastliðnum 2 árum hversu samstarfið hefur verið gríðarlega gott. Og það bara verður betra og betra og það eru fleiri að koma með okkur í lið í þessari stafrænu vegferð og það er að verða rosalega gott. Þá er ég að tala um mjög margar stofnanir hins opinbera. Ég er að tala um einkaaðila, öll fyrirtækin sem við erum í samstarfi við í gegnum útboð. Ég vil segja landsliðið að fyrirtækjunum er að vinna með okkur. Ég vil líka nefna sveitarfélögin, Samband íslenskra sveitarfélaga, Reykjavíkurborg og ég geti nefnt hér fjölmarga aðra. En það er ofboðslega mikilvægt að við vinnum öll saman í þessu. Vegna þess að við erum að vinna hér með opinbert fjármagn, við erum að vinna með peningarna okkar allra og við erum að vinna í okkar allra þágu. Þannig að við verðum að hugsa þetta þannig. Þó þetta sé ekki okkar fyrirtæki, en þetta er okkar land. Þannig að með því ætla ég að segja ykkur aðeins betur frá því hvernig við náum þessum árangri. Og hvernig svona uppfært plan er hjá okkur. Stafræna umbyltingin, hún byrjar á stafrænni þjónustu. Og það má segja að þarna erum við, það er búið að vinna hérna í jarðveginu og grafa hóluna, en stafræna þjónusta, hún er fyrsta skrefið. Og það má segja að mesta áherslan hafi verið hjá okkur síðastliðið ár á stafræna þjónustu. Öll þessi ferli sem ég taldi upp áðan, við höfum verið að vinna hérna einstök verkefni, ýmis ferli, stök verkefni, vera að setja skýr sýnidæmi fyrir alla og þetta er stafræn þjónusta. Og við erum auðvitað langt frá því að vera búin á þeirri vegferð. Það eru gríðarlega mörg spennandi og stór verkefni framöndan þar. En ef við hugsum þetta, hvernig getum við raunverulega haft enn meiri áhrif? Það gerum við ekki með því að fara inn í við sem teymi Stafrænt Íslandi og okkar samstarfsaðila fara inn í stök verkefni. Við búum til verkfærakistu, við búum til stafræna stökkpall, það sem á ensku kallast plattform. Þannig að stofnanir ríkisins geti farið að hjálpa sér meira sjálfar og við nýtum sameiginlegar kjarnaþjónustur. Þetta eru hlutir eins og hér hafa nefnt stafrænt pósthólf, innskráningar og umboðskerfi nýtt, þannig að þú getur skráði ekki með íslykilinn hér, veflykil ríkisskattstjóra hér, rafræn skilríki hér, innskráning og annarra hér, bara ein innskráning og umboð fyrir allt hið opinbera. Mínar síður, tilkynningaþjónusta, ég sýni ykkur aðeins frá því á eftir hérna hvernig á snjallan hátt var hægt að fá tilkynningar alls konar hluti frá ríkinu. Umsóknarkerfið sem ég nefndi hér áðan, þannig að sé einfaldlega þurfi ekki að finna upp hjólið í hvert sinn sem er verið að fara í að setja á stað nýja umsókn. Straumurinn sem hér var nefndur, gríðarlega mikilvægur og mjög gaman að við höfum núna í sumar náð þeim áfanga að Ísland, ásamt Eistlandi og Finnlandi, við erum núna orðið 3 fullgildir aðilar í alþjóðasamtökum sem að leiða vinnuna við strauminn. Þannig að við erum líka byrjuð að taka okkur hlutverk við að dreifa boðskapnum víðar. Og við höfum tekið stór skref sem þið fáið að heyrum hér á eftir með vefi stofnana, að samræma aðeins vefina fyrir þær stofnanir sem það kjósa. Þannig að þetta er það sem við erum komin vel á veg en er svona næsta stóra verkefni. Það er að halda áfram, klára þessa þjónustur sem við höfum eftir að klára, prófa þær, halda áfram með notendaprófanir, þessi notendamæða hugsun sem ég nefndi hún líka við þjónustu við stofnanir og aðstoða síðan stofnanir hins opinbera við að innleiða þessar þjónustur. Til þess að þurfi ekki að finna upp hjólið á hverjum stað fyrir sig. Og bara því að lögin þarf að haldast í hendur þá ætla ég að sýna hér stutt vídeó með stafræna pósthólfinu.
bara eitt dæmi þessa kjarnaþjónustu sem við erum að vinna að. En við stoppum ekki þar. Við byrjum á stafrænu þjónustuferlunum. Við förum síðan í að búa til þennan stökkpall og þessar kjarnaþjónustur, en við stoppum ekki þar. Við þurfum að horfa á kerfið í heild sinni, eins og ég segi, uppfæra Ísland. Við finnum það og það vita það raunar allir sem að vinna innan stjórnsýslunnar og hafa reynslu af að það gríðarlega mikið af gömlum kerfum, læstum gögnum og fleira og við þurfum að kafa dýpra. Við þurfum að fara inn að rótum og við þurfum að gera skör í því að uppfæra gömul arflegðarkerfi, að frelsa gögn úr læstum kerfum og vera líka bara óhrætt við að skipuleggja hlutina upp á nýtt. Skipulagið á hlutum í dag miðað við heiminn sem við þekktum hann. Þannig að við þurfum líka að vera opin fyrir því að á þessari vegferð að skoða breytingar. Það er meira samstarfsstofnana og verkaskipting og fleira. Þannig að við þurfum að nýta tæknina og vera óhrædd við að láta ekki bara tæknina elta gömlu handvirkuferlinu eða bara það að gera hlutina stafrænt. Það er mögulega hægt að taka ennþá fleiri skref fram í framtíðina. Þannig þetta mikilvægt. En að lokum ætla ég að deila með ykkur næsta stóra áfanga hjá okkur. Það appið okkar. Hvernig væri að vera með ríkið í vasanum? Alltaf. Vera með ríkið hérna bara í vasanum. Við erum nú klár með þetta app. Það núna í prófunum og komin hópur sem að fara að prófa það. Og ég ætla að deila því með ykkur að þið hér sem að skráðu ykkur á þessa ráðstefnu, 1000 manns, þið verið í fyrsta hópinum sem fær að aðganga þessu appi gegnum svokallaðar betaprófanir og við gerum ráð fyrir að það verður nú allra næstu dögum. Við erum að fínpúsa örlítið en bara á allra næstu dögum ættum við að geta sendt ykkur hér tengil til þess að þið geti hlaðið og gefa ykkur ábendingar. Við ætlum síðan að taka við ábendingu frá ykkur, halda fram að þróa þetta og munum síðan að opna þetta núna í haust. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá þessu. Þetta mjög einfalt. Við erum að einfalda lífið. Þú skráir þið inn með rafrænum skilríkjum eða gegnum auðkennisappið. Þú kemur hérna inn á skjá og þetta einfalt. Það eru skjölin mín eða pósthólfið. Ég sé umsóknir og ég sé skírteini. Og ég ætla aðeins að fara í gegnum þetta og sýna ykkur hvað við erum að tala um. Hér ætlum við að sjá stöðu umsókna. Þannig að ef ég búinn að vera að sækja ykkur ferli hjá hinu opinbera, eins og hérna má sjá vantar undirskrift frá maka. Það nú reyndar, þetta bara mock-up, það ekkert barn hér í opninum. En svo að makinn minn verði ekki smá stressaður. En þið sjáu, þarna erum við að gera þetta svona ferli mannlegt. Að þú vitir hvernig staðan er. Það stundum bara eðlilegt að hlutir taki tíma. En það rosalega gott að vita bara hvernig staðan er. Og ég geti farið þarna inn og sé hvernig staða umsóknar innan er og svo framvegis. Nú, ég get líka fengið tilkynningar, eins og ég nefndi. Bara það að fá tilkynningu, heyrðu, vegabréfið að renna út eftir 4 vikur. Var ekki komin tími til að endurnýja, ef að fólk vill fá það. Líka að hluti séu tilbúnir. Bólusetningarvottorð, veiðikort, hvaða nú sem að fólk, hvaða þjónusta það sem að fólk að sækja hjá hinu opinbera. Þannig bara fáum við þetta í vasann, í símann, getum hvenær sem smellt á, klára nýja umsókn, skoða stöðuna. Við getum farið inn í stafræna pósthólfið, þarna fáum við allar upplýsingarnar okkar. Eins og Bjarni nefndi, núna næstu árum verður þetta innleitt. Við eiga að geta gengið að því sem vísu að öll erindi og afgreiðslustofnana berist ykkur í vasann. Þetta, við getum sagt ykkur bara af reynslu að hafa verið með þetta app núna í vasanum í nokkrar vikur með að við erum að prófa þetta. Það er ótrúlega magnað að geta alltaf kíkt á þetta. Og síðan það skírteinin. Þarna erum við á einn stað að bjóða upp á það að safna saman skírteinum hins opinbera, hvort sem það eru ökuréttindi, vinnuvélaréttindi, veiðikort, þarna getur komið inn bólusetningarvottorð og fleira og fleira. Þannig að þarna, þetta svona hugsað, ekkert ósvipað og appin hjá bönkunum, til að mynda með ökuskírteinið. Þetta ekki ökuskírteinið sjálft, heldur upplýsingar réttindi sem þú hefur og þú getur síðan fært það yfir í veskið. Þannig að það sérðu upplýsingarnar, alveg eins og kreditkortunum í appunum þar, sérðu upplýsingarnar en þú borgar síðan með kortinu í veskinu hjá símanum.
Og ég nefndi hérna áðan þetta með ökuskírteinin, þannig ég ætla að enda á því að sýna ykkur einn af þeim fítusum sem þarna er. Það er mjög einfalt. Það er skanni fyrir ökuskírteini. Þetta strikamerki sem að þið sjáuð, það gildir einungis í, það vita ekki allir, það gildir einungis í 30 sekúndur. Þannig að með þessu skanna get ég farið til hennar Vigdísar og hún sýnir mér kortið sitt. Ég skanna einfallega kortið og ég fæ tilbaka réttar upplýsingar hana. Þannig ég get séð hvort að það stemmi við það sem hún er að sýna mér á kortinu. Þannig að það er ekki hægt að vera með skjáskot eða aðra slíkar einfaldar falsanir og þarna eru komin með algjörlega örugga leið til þess að staðfesta á stafrænan hátt hvort að ökuskírteinin er í gildi. Og þarna eru komin miklu lengra heldur en með plastskírteinin sem er í dag. Ég veit ekkert hvort að plastskírteinin sem mér er sýnt sé orðið útrunnið eða sé fallið úr gildi eða búið að gera það ógilt. Og svo framvegis. Þannig þarna eru að komast ennþá lengra. Þannig að þetta er mjög spennandi. Ef ég tek þetta nú saman í þessari mynd, þessari flóknu mynd, að þetta er það sem við erum að tala um í dag. Við erum á vegferð, við erum að komast beint að efninu. Við ætlum að hjálpa ykkur að geta afgreitt öll ykkar erindi hjá hinu opinbera í sjálfsafgreiðslu, hvenær sem er og hvar sem er. Og það leysist margt úr læðingi, það leysist nýsköpun úr læðingi, við fáum betri upplýsingar. Við getum fengið rauntíma gögn stöðuna og svo framvegis. Með þessu öllu þá uppfærum við Ísland, verðum raunverulega stafrænt Ísland og við einföldum líf fólks. Takk fyrir. Kæra þakkir Andri, ég ætla að fá að hafa þig aðeins hérna með okkur. Virkilega líka gott að taka hérna gólfið. Þetta er svona nýsköpunargírinn hérna. Ráðherra var hérna í pontunni en nú erum við komin hérna í Silicon Valley stíl hérna á gólfinu og feeling. En það er komið svo mikið af spurningum hérna frá fólki, þannig að ég ætla kannski bara að fá bomba á þig og nánast í svona hraðaspurninga. Já, ok. Ná nokkrum hérna í röð. Það er spurt hérna til dæmis, hver er framtíð ísleikils? Nú er hann ekki jafnöruggur og rafræn skilríki og er einhver ástæða til að hafa hann líka? Já, stuttasvarið er nei. Rafræn skilríki með kaupunum og auðkenni eru öruggasta leiðin til auðkenningar. Þannig ég sé þá framtíð fyrir mér að ísleiknum verði fasað út, auðvitað í áföngum, eftir því sem að rafræn skilríki allir verða komnir með þau og aðgengilega allra hópa. Ok, stuttasvarið, hann á ekki framtíð. Mætti segja það þannig. En hérna, svo er verið að spyrja hér. Og þetta er aðeins svona viðfeðmari spurning, sko. Nú er flott að hægt sé að sækja ýmsa hluti stafrænt, en hvernig aukum við framleiðni þess starfsfólks sem höndlar umsóknir, því að þær geta tekið marga mánuði. Og tengt þessu, hvenær verða öll ferli Útlendingastofnunar stafræn, mörg þeirra taka 18 til 24 mánuði. Já, frábær spurning. Þetta kemur akkurat inn á þetta sem ég nefndi áðan. Við erum að byrja á þessari stafrænu þjónustu, en við þurfum að fara innar, við þurfum að fara í grunnkerfinu og grunnferlana. Og það eru einmitt næstu skref. Við verðum að tryggja það að þessi stafrænu ferli, þetta er frábært að geta sótt hlutina stafrænt. Það er frábært fyrsta skref. En síðan næstu skref er einmitt þessi að sú framleiðni aukning, hún skili sér í betri þjónustu, hraðari ferlum og skili sér alla leið. Þannig að við erum ennþá verk að vinna þar. Svo er ég með eina spurning frá mér hérna. Hvað er stafrænt gæsluvarðhaldsferli? Já, þetta er enda mjög góð spurning og það er örugglega mörg af þessum ferli sem ég nefndi hérna og ég hef ekki heyrt um. En það eru svona ýmis ferli í kerfinu sem er verið að senda pappír tilbaka. Og ég er nú ekki sérfræðingur í þessu ferli per se, sem betur aldrei kynnst því, en það virkar einhvern veginn þannig að það er sendt beina. Þetta þarf að gerast mjög hratt. Þetta þarf að gerast á held ég einu sólarhringi eða svo að það er sendt beiðni. Og hér bara í fyrra, þá var þetta þannig að þá var bara að fara með pappír, þá var einhver sem fer frá held ég lögreglunni, niður til dómsal, það er verið að fá dómara til að kvitta yfir, fara yfir, senda pappír tilbaka, kvitta á nokkur stöðum. Það er verið að keyra út samdægurs á nokkra staði til að safna undirritunum og mögulega þar ef þetta gerist á kvöldi eða nótt, þá þarf að fara heim til aðila og svo framvegis. Með þessu með rafrænum undirritunum, þá er þetta orðið stafrænt, þannig að nú er einfaldlega að taka upp símann eða tölvupóstinn og segja, heyrðu, þú ert komið hérna beiðni, þú getur farið yfir hérna, þú undirritar rafrænt, kemur tilbaka, þannig að það er hægt að klára þetta mál á þess að fólk sé að ferða og flýja. Ferli sem þarf að taka
fljótan tíma, Já, þannig að þetta er mjög akkurat. hentugt fyrir það. En sko, svo að lokum, var þetta appið, virkilega spennandi, bara með ríkið í vasanum, þetta segir hún allt sem segja þar. Já. Og þetta er alltaf samt svona þessi hugmyndum, sko, að þegar núna vorum við líka einmitt að fá smitrakningar og fleira, þegar ríkið, sko, þú veist, vill mann hafa ríkið í vasanum og svo er líka þessi spurning, sko, þegar maður er komin einhvern veginn með þetta í vasan og getur sótt allt mögulegt, óttist ekki neitt að fólk fari bara eitthvað að sækja bara endalaust af hlutum og bara þessi orðin svona gamified sem maður slettir, sko, þessi orðin bara einhver leikur, sko. Þú veist, bara gamla góða hérna, bara stimplunin og sýslumannsbiðraðirnar sé einhver hindrun sem hafi nauðsynlegt þess að það sé einhver virðing fyrir ríkisvaldinu. Ég ætla bara að segja, ég vona að það verði vandamáli hérna í náinni framtíð og þá verður það örugglega tæklað. Það er allavega ekki vandamálið í dag. Og hérna, en varðandi þetta, sko, auðvitað er það bara eftir fólki, fólk velur hvaða leið það vill til þess að hafa samband við ríkið. Við finnum fyrir mikilli þörf hjá fólki til þess að hafa ríkið í vasanum í gegnum appið. Við erum öll vön því að nota þessi app fyrir þær þjónustu sem við viljum nýta okkur. Auðvitað er það bara fullkomlega valfrjálst. Þannig að tilfinningin hjá fólki á að vera að þú ert með ríkið í vasanum og ríkið er ekki með þig í vasanum. Algjörlega, það er lykilatriði. Þetta er virkilega spennandi verkefni og bara mjög inspírandi erindi. Bara kæra þakkir, Andri Heiðar. Og þá ætlum við að halda áfram með dagskrána.